Mae yna amser i holi, gwrando a darganfod, ac amser i hel straeon am ddreigiau a Bwysfilod. Mae yna amser i wneud llanast wrth helpu i goginio, ac amser gyda'ch gilydd i chwerthu na. Breuddwydio. Mae yna amser i chwilota a holi be weli di, ac amser i hel trychfilod a phethau. Ycha fi. Mae yna amser i dreulio'r boren crwydro yn y sŵ, ac amser i enwi anifeiliaid ac adnabod pob Oops. Mae yna amser am lol a dwlu, pyjamas glas ar estris, i sgwrsio am beth bynnag sy'n ei gwneud nhw'n. Hapus. Mae yna amser. Ewch ati i siarad, gwrando a chwarae mwyn helpu ddatblygu sgiliau iaith a chyfathrebu eich plentyn. Am syniadau, ewch i facebook.com/dechrau cartref.